Ministru Komérsiu no Indústria Filipus Nino Pereira promete sei rezolve problema negosiante ambulante ne'ebé sira hasoru durante ne'e iha merkadoria. Sesta-feira, loron 4 fulan Agostu tinan ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria Filipus Nino Pereira hala'o vizita ba merkadu Taibesi. Ministru Nino Pereira hateten, vizita ba merkadu Taibesi ne'e hakarak rona negosiante ambulante sira-nia preokupasaun no haree sira-nia kondisaun fa'an sasán, nune'e ministériu sei esforsu no tempu badak bele rezolve problema ne'ebé sira hasoru. Vizita ida, vizita surpreza ida ba iha Largu Lesteira ne'ebá. Para atu rona mós, ba diretan rona mós preokupasoens ne'ebé mak mai husi ita-nia vendedór ambulante sira. Ne'ebé maka durante ne'e sira preokupa ho sira-nia kondisaun fa'an sasán ne'ebá. Tanba ne'e maka husi Ministériu Komérsiu Indústria buka esforsu oinsá, medidas ne'ebé maka ita bele, tempu badak, bele rezolve problema ne'ebé maka agora ne'e ita-nia vendedór ambulante sira hasoru hela. Com certeza, ita sei la halo milagre. Maibé ita buka para atu inteira sira-nia preokupasoens sira ne'ebé maka sira hato'o, buka para atu komunika ho di'ak, buka para atu halo diálogu ne'ebé maka permanente, karik loron ida rua tolu, ida-ne'e ita buka para atu bele solusaun ba sira, ita sei halo koordenasaun, inklui mós ho autoridade munisípiu Dili, ho ekipa jestaun merkadu, atu nune'e sira ho. Entretantu, koordenadór jestaun merkadu Taibesi, António Manuel de Araújo informa, totál negosiante permanente iha merkadu Taibesi hamutuk 1563. Iha vizita ne'e, ministru mós la'o hale'u merkadu laran, hodi haree fatin hirak ne'ebé negosiante sira uza, dada lia ho vendedór sira, no aproveita negosiante sira hato'o mós sira-nia preokupasaun, inklui dezafiu ne'ebé sira hasoru durante ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Clinic Farmasi, iha Kolmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi, iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Kolmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.